Tub Ntxawg, kuv twb zov koj tau ob peb hnub no lawm es koj ho tsis txawj xeev hlo li, yog ua li cas lawm os? Koj puas paub hais tias kuv txhawj txhawj koj heev li os Tub Ntxawg? Me vauv thiab me ntxhais, kuv muaj peb tug nees no ces kuv ib leeg nyob lawm xwb. Kuv yeej tsis tshua siv pes tsawg lawm ces tsuas tseg ib tug rau kuv tau coj mus thauj nra nram teb, thauj pob kws thauj taub los cia hauv tsev no tau siv xwb es. Kuv muab ob tug no phij cuam rau me ntxhais neb tau coj mus ris nra, coj mus pab neb khwv noj khwv haus. Es nej peb leeg ces ib tug rau tus vauv sab tod caij, ho ib tug rau me ntxhais neb caij nws vauv neeb na. Es neb mus tsev, nej caij ob tug nees no mus tsev, nej thiaj li mus txog tsev sai thiab. Niag hav zoov hav tsuag xwb es caij nees qhov twg ho tsis tshua tau luag los ntaus nees kom nees khiav sam ntws es nej thiaj li tsis ntsib kev phom sij dab tsi, me ntxhais thiab me vauv na. Txiv, ua tsaug ntau qhov koj muab ob tug nees no rau Suav wb coj mus khwv noj khwv haus, mus pab wb ris nra. Lwm hnub yog koj laus laus koj khwv tsis tau noj no los Suav wb mam li tuaj tos koj mus nrog wb nyob, mus ua wb txiv zov wb tsev, wb mam li khwv rau koj noj txiv. Me vauv, tsis ua li cas li os. Koj coj kuv tus Suav mus ces koj ua zoo mus qhuab mus qhia coj nws mus pab koj khwv noj khwv haus es coj ob tug me tsiaj no mus pab neb ris nra. Lwm hnub kuv ua txiv kuv ho khwv tsis tau noj los kuv yuav tuaj ntoj tuaj thuv tuaj vam me ntxhais neb xwb os me vauv. Ub kwv Neeb, kuv ua tij mas kuv nrog niam ntxawm neb zoo siab kawg li os. Koj yawm txiv siab zoo heev tau pub ob tug nees, ob tug nees no mas zoo nkauj heev os. Coj mus ris nra mas ntshe yuav muaj zog heev os. Pub rau niam ntxawm neb coj mus ris nra li no mas zoo siab kawg nkaus li os. Peb cov neeg tsis muaj nees no mas lwm hnub mas ntshe yuav tau tuaj qiv neb ob niag nees no mus pab ris fij puav nra nram teb ntag lauj kwv Neeb lauj. Ua tsaug ntau lauj yawm txiv lauj, koj tsis cia li koj tseem muab nyiaj phij cab nees phij cuam rau niag kwv nkawd mus ua neej thiab os. Tsis ua cas li os vauv Kub, qhov twg los puav leej yog kuv me tub me nyuam ces kuv muaj li cas kuv yeej yuav pub li ntawd rau os. Tsis yog muab rau kuv tus vauv nkawd xwb os, coj mus lawm ces nej muaj chaw siv li nej kuj txwm tuaj cab mus pab nej ris nra tej os na. Kwv Neeb thiab niam ntxawm, kuv hais li no yom, txiv los ho kuj muab ob tug nees no rau peb caij mus tsev rau neb coj mus ris nra pab neb thiab ces zaum no nyuam qhuav yog tseem pom kev ib nyuag pliag no xwb ces peb maj mus tsev tso, peb caij ob tug nees no tej zaum yuav nrawm lawm ces peb yuav mus txog tsev ntxov ces peb mus tsev tso, lwm hnub neb ho xav tuaj saib koj txiv no los neb ho mam li rov qab tuaj. Yog li os vauv Kub hais lawm mas ntuj deb kev ncua ntev thiab, neb los tuaj tau ntau hnub heev lawm ces tsam tom zos ho muaj ub muaj no, nej maj maj rov qab, lwm hnub me ntxhais neb ho xav tuaj saib kuv no los neb mam li ho caij nees tuaj saib kuv xwb os. Kwv Neeb, wb tuaj yuav poj niam rau koj zaum no mas wb muaj hmoo kawg li. Tau koj poj niam no nws yawm txiv siab zoo heev, tseem phij cuam ob tug nees no rau koj wb caij los tsev thiab mas tsis hnov mob ko taw li hnub wb tuaj lawm os. Kuv mas nrog koj zoo siab kawg li kwv. tau niam ntxawm thiab yawm txiv lawv los siab zoo kawg nkaus li os. Yog li koj ua tij hais lawm kawg, kuv poj niam no nws txiv mas siab zoo tshaj li os, kuv yawm txiv ntawd tseem pij cuam ob tug neeg no rau wb caij thiab, ua rau kuv poj niam los kuj tsis tau ntuj taw los mus rau tej niag chaw phem phem li no thiab mas. Kuv zoo siab kawg tij laug, twb yog muaj koj ua kuv luag tuaj kuv thiaj tau kuv tus poj niam thiab, thiaj tau yawm txiv lawv yog neeg siab zoo li no. Ua koj tsaug tij laug, tsis muaj koj mas ntshe xyov kuv tuaj puas txog teb chaws no xyov kuv puas yuav tau kuv tus poj niam no thiab os. Tsis ua cas li os kwv, qhov tseem ceeb ces xav kom niam ntxawm neb ho sib hlub mus ib txhiab ib txhis xwb os. Ob, niam ntxawm thiab yawm txiv, es txiv laus ne, cov neeg yeeb ceeb ntawd los tos mus pab lawv rau nruab yeeb lawm no es, nws ho mus tau pes tsawg hnub lawm os. Kuv es cia li nrog kwv Neeb mus nrhiav poj niam rau nws lawm, cia li tsis tau los nrog nej saib txiv xeev laus li es, nws ho mus li no lawm es nws mus tau tsawg hnub lawm na. Cov me nyuam, kuv tus vauv no ces cov neeg yeeb ceeb yeej los tos mus tau ntau hnub no lawm. Thaum nws mus mas nws yeej hais rau peb hais tias nws yuav mus li peb hnub xwb no, tab sis luag cov lus yeeb ceeb peb hnub es xyov yog saum peb yaj ceeb no pes tsawg hnub tsis paub li. Tus vauv yeej mus tau ntau hnub no kawg li lawm os. Peb mam txhawj kawg, niaj hnub zov rawv nws li no xwb yeej tsis tau mus ua ib yam num dab tsi hlo li. Txiv xeev yawm txiv os thiab niam xeev laus os, tej zaum txiv xeev laus tseem mus nrog lawv noj lawv haus lauj, los yog tseem mus pab lawv cov neeg yeeb ceeb tseem tsis tau tag, es ntshe nws thiaj li tsis tau los xwb. Ho tej zaum kuj yog lawv lus peb hnub kuj tseem yuav yog peb li saum no li peb hli kuj paub tsis tau thiab na. Rau qhov hais tias lawv cov neeg yeeb ceeb no mas lawv hais lus tej zaum lawv hais sai kuj ntev saum yaj ceeb, lawv hais ntev hauv nruab yeeb kuj ho sai rov saum yaj ceeb no mas kuj tsis paub li. Tab sis twb tshuav peb cov ua kwv ua tij, tshuav niam xeev laus nej sawv daws thiab ces peb mam li zov. Es yog peb tsis tau peb tus txiv xeev laus no los kav peb lub zos no ces ntshe peb yuav tsis paub nyob thiab. Peb sawv daws mam li tuaj nrog nej zov es kom txhob muaj kev phom sij li cas rau txiv xeev laus, thov nws mus kaj los huv xwb. Ob tug tij laug, zoo siab kawg uas neb tseem nrog txhawj txhawj neb tus me kwv thiab os. Kuv ua nws poj niam ces kuv yeej txhawj txhawj nws kawg. Kuv ntshai ntshai tsam ib ntsis nws mus es muaj kev phom sij li cas rau nws lawm xwb, es kuv nyob puag saum yaj ceeb no xyov kuv yuav ua cas tau nws li. Tab sis nws kom ua li no rau nws ces peb cia li txiav tsob xyoob no los txhos, es qhov tiv thaiv pov hwm nws tus ntsuj duab ntsuj laug pais hauv nruab yeeb xwb. Es thov nej cov ua kwv ua tij nej ho tuaj nrog kuv zov thiab, es seb hnub puav no seb nws ho puas yuav xeev rov qab los. Ntxawm, txhob txhawj thiab, txog txij txiv xeev laus nrog lawv cov neeg yeeb ceeb mus li no ces nyaj nws yeej paub hais tias nws tes txuj yeej pov puag tau nws zoo heev lawm. Tsis tas li ntawd los lawv pom xeeb tuaj coj nws li no lawv yeej yuav tsom kwm nws xwb. Cov me nyuam, tsis txhob txhawj thiab txhob xav dab tsi no ntau. Nyaj me vauv mus li no los yeej muaj cov neeg nruab yeeb pov hwm nws. Tsis tas li ntawd los nws yeej yog ib tug neeg muaj txuj siab heev. Kuv ua txiv los kuv yeej ntseeg tau hais tias nws lub siab dawb siab zoo, tsis hais nruab yaj nruab yeeb los yeej yuav muaj tus tsom kwm nws. Nyaj yuav tsis ntev no xwb ces nyaj nws yeej yuav rov qab los lawm. Es me ntxhais, es rhaib plab los kuj mus nrhiav mov noj thiab, es ho txhob txhawj txhawj thiab mog. Me tub, wb tuaj txog rau ntawm no lawm, kuv hais rau koj, kuv tus tub raug lawv muab ntes coj los mus kaw rau hauv lub plawv zoov zeb hauv no lawm. Es thov koj ua me tub koj mus tso kom tau kuv tus tub los. Kuv zoo siab hais tias koj muaj pluaj siab dawb siab zoo, koj tuaj pab kuv lawm, tej zaum koj yuav tsum tso tau kuv tus tub tawm hauv lub plawv zeb no rov qab los nrog kuv nyob. Es tom qab koj mus pab tau kuv tus tub lawm no ces koj coj los lawm tom kuv lub vaj loog, es muaj dab tsi no los kuv mam li rov qab nrog koj tham dua me tub. Ua li ntawd yawg, koj txhob txhawj os, kuv tuaj txog lawm kuv yeej ntseeg tau hais tias kuv yuav tsum pab tau koj tus tub tawm rov qab los xwb. Lawv cov nyob rau hauv kuv yeej paub hais tias lawv cov txuj tsuas yog txij li cas xwb. Kuv yeej yuav tsum pab kom tau koj tus tub rov qab los nrog koj nyob xwb es koj tso siab os. Me tub, kuv hnov koj hais li ko lawm ces kuv yeej hnov kaj siab kawg nkaus li lawm os. Es koj mus no los koj ceev ceev faj na, cov niag ntsej muag hauv cov txuj kuj tsis yog dog dig kawg thiab. Ua rau peb cov tub txuj nyob nruab yeeb no yeej tsis muaj leej twg kam nkag dhau lub rooj vag no hauv hlo li os. Ua li os yawg, koj txhob txhawj os, kuv mam li ceev ceev faj. Koj xav kuv tuaj txog qhov no lawm ces koj twb qhia kuv lawm ces koj rov qab mus lawm tom koj lub vaj loog es kuv mam li nkag mus pab seb puas laib koj tus tub. Tom qab yog kuv pab tau koj tus tub lawm no los kuv mam li coj nws los rau tom koj lub vaj loog es muaj dab tsi no los peb mam li ho sib tham rau tom koj lub vaj loog os. Ua li ntawd mas me tub, ces yawg rov qab rau tom yawg lub vaj loog lawm es koj ib leeg mus xwb es koj nco ntsoov ceev faj saib tom ntej tom qab nawb mog. Ua li os yawg, koj tso siab os, kuv yeej ntseeg tau hais tias yuav tsum pab tau koj tus tub tawm los xwb os. Koj yog leej twg? Koj tuaj txog peb thaj chaw no ua dab tsi? Kuv yog neeg tuaj qaum ntuj tuaj, kuv tuaj txog rau ntawm nej thaj chaw no vim yog nej tau ntes ib tug neeg coj los khi rau hauv no, yam tsis muaj ib qho kev txhaum dab tsi li. Yog li ntawd hnub no lawv tuaj thov txog kuv neeg qaum ntuj, kuv thiaj li nqis los mus pab tus neeg ntawd, kuv thiaj li tuaj txog rau ntawm nej thaj chaw no. Yog li ntawd koj mam li nrog peb tus yawg loj tham xwb. Nej tus thawj coj yog leej twg nyob qhov twg, hais kom nws tawm los nrog kuv tham tam sim no. Koj tuaj qaum ntuj tuaj puas yog? Koj tuaj txog rau ntawm kuv thaj chaw no ua tus dab tsi? Koj muaj peev xwm kawg. Koj yog leej twg? Ua li cas koj lam tuaj mus txog rau ntawm kuv lub vaj loog no yam tsis tau kev tso cai? Kuv muab koj ntes coj los teem txim xwb. Kuv yog neeg tuaj qaum ntuj tuaj, nej tau ntes lawv ib tug neeg hauv nruab yeeb no khi rau ntawm nej thaj chaw no. Yog li ntawd lawv tau tuaj thov kuv dag kuv zog nyob rau qaum ntuj, lawv tuaj thov muaj txiaj muaj ntsig. Hnub no kuv thiaj li nqis nrog los rau hauv nruab yeeb no, kuv yuav tuaj tso lawv tus neeg no rov qab. Koj muaj peev xwm, koj tseem yuav tuaj tso lawv tus neeg no rov qab thiab puas yog? Koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Hauv nruab yeeb no yeej tsis muaj leej twg kam tuaj tso kiag li. Kuv hais li no rau koj, kuv pom xeeb tuaj txog rau ntawm koj thaj chaw no lawm. Koj txawm yuav kam thiab tsis kam los kuv yuav tso kom tau lawv tus neeg no rov qab mus nrog lawv nyob xwb. Tau kawg, tab sis koj yuav txuj kom yeej kuv tso. Neeg qaum ntuj muaj txuj tiag tiag li, koj yog ib tug neeg muaj txuj heev. Kuv kom tsis yeej koj lawm, koj yuav tso lwm tus neeg no rov qab los kuv tso cai rau koj tso rov qab mus, tab sis kuv hais li no rau koj, koj mus hais rau lawv kom lwm zaus lawv tsis yeem tuaj nrhiav noj rau ntawm kuv thaj tsam no lawm. Yog lawv tseem rov qab tuaj dua thiab kuv yuav muab lawv tua pov tseg xwb. Kuv hais li no rau koj, koj pab mus hais rau lawv. Tsuav koj cia kuv tso lawv tus neeg no rov qab mus rau lawv xwb, kuv mam li mus hais kom lawv txhob tuaj nrhiav noj rau ntawm koj thaj tsam no. Tab sis kuv hais li no rau koj ntxiv, yog koj tsis pub lawv tuaj nrhiav noj ze rau koj thaj tsam ntawm no, txwv tsis pub nej cov neeg nyob rau ntawm no mus nrhiav noj ze rau lawv thaj tsam. Yog nej tseem mus thiab kuv yuav nqis saum ntuj los rov qab los muab nej rau txim txhua tus. Koj tseem muaj cai los txwv kuv thiab los? Koj puas paub hais tias nyob rau cheeb tsam hauv yeeb ceeb no kuv yog tus neeg muaj txuj tshaj plaws no? Kuv yuav mus nrhiav noj nyob rau cheeb tsam twg los tau tag nrho. Tiam sis txwv tag nrho tsis pub lawv tuaj nrhiav rau ntawm kuv cheeb tsam no. Yog lawv tseem rov tuaj thiab kuv yuav tsis ntes cia li zaum no lawm, kuv yuav tua pov tseg xwb. Yog li ko mas koj yog ib tug neeg phem heev na. Koj xav mus nrhiav noj rau ntawm luag cheeb tsam xwb, tiam sis ntawm koj thaj tsam koj yeej tsis pub leej twg tuaj ze hlo li. Yog li ko ces kuv yuav tsum muab neb lub vaj loog no tsoo kom ntsoog kom tag nrho kom neb tsis muaj chaw nyob hlo li xwb. Thov koj, thov koj txhob tsoo peb lub vaj loog no. Koj tsoo thiab ces peb tsis muaj chaw nyob lawm. Ces ua li koj hais lauj, lawv txawm tuaj nrhiav noj txog ntawm kuv thaj tsam los kuv mam li tsis ua phem rau lawv lawm. Ho kuv mus nrhiav txog lawv thaj tsam los thov kom lawv txhob ua phem rau kuv, es thov koj txhob tsoo peb lub vaj loog no. Yog koj hais li ko lawm kuv yuav tsis tsoo neb lub vaj loog no, tab sis koj yuav tsum nco ntsoov koj cov lus koj hais rau kuv na. Yog kuv rov qab lawm lawv tseem rov qab tuaj rawv kuv hais tias yog tim koj thiab ces kuv tuaj txog kuv yuav muab neb lub vaj loog no tsoo kom puas ntsoog kiag. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav muab nej cov neeg ntawm no txhua leej txhua tus ntes coj mus tso rau hauv lub qhov hluav taws, kom hluav taws muab nej hlawv mus ib txhiab ib txhis kom nej tawm tsis tau los nyob rau nraum no lawm na. Ua li ntawd neeg qaum ntuj, mam li ua li koj hais lauj.